أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Nou kontign nou zefor pou konpran liv Allah Taala e sourat Youssouf alayhis salam. Zordi nou lor 12em leson, nou koumanse par verse 67. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال, e Yakoub alayhis salam finn dir, يا بني, o mes fils. Letan bann-la finn fini dakor, zot inn fini pran langazman divan Allah pou zot retourn Benyamin ki pe al ar zot. O mes fils, لا تدخلوا من باب واحد. Pa rant par enn sel laport. وادخلوا من أبواب متفرقة. Me rant par bann laport diferan. Parski enn gran group la, sa bann frer la. Ofet, pena okenn siperstision, pena okenn krint de siperstision ladan la. Sinpleman, li Yakoub alayhis salam, so lexperyans, li pe dir zot ki pa les paret koumsi enn gran group. Rant par laport separe, pa les zot paret, sa pli bon. وما أغني عنكم من الله من شيء. Mwa, zot papa Yakoub alayhis salam, mo pa kapav fer nanye pou zot konsernan seki Allah Taala deside. إن الحكم إلا لله. Lagouvernans, lotorite, se avek Allah Taala. عليه توكلت. Lor li, Allah Taala, mo met mo depandans total. E sa size tawakkoul la, bizin konsakre enn sesion pou li an partikilie, parski sa enn parmi bann pli gran kiksoz sa. Met depandans total lor Allah Taala. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, si dimoun veritableman ti met depandans total lor Allah Taala, Allah Taala ti pou nouri bann dimoun parey kouma li nouri zwazo. Zot sorti dan zot nik, zot sot lor enn brans, sot lor deziem brans, brans an brans, brans an brans, zot manze zot mem, e zot amenn manze pou zot bann ti zwazo ki dan nik. وعليه فليتوكل المتوكلون. E bann ki met depandans, bizin met depandans total lor Allah Taala. Mintnan bann frer la. ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم. E kan zot inn rant, manier ki zot papa ti ordonn zot, ما كان يغني عنهم من الله من شيء. E sa pa ti pou kapav protez zot dan nanye konsernan volonte Allah Taala. إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها. Exsepte sa ti enn panse, enn zizman, enn rezonnman dan Yakoub alayhis salam ki li'nn konplete. وإنه لذو علم. Ofet, Yakoub alayhis salam, par lord Allah, li posed lakonesans. لما علمناه, de seki nou, Allah Taala, nou'nn ansegn li. ولكن, me, أكثر الناس, pli boukou bann dimoun, لا يعلمون, pa kone. Ofet, bann dimoun, nou tou, nou pas nou letan krwar ki nou kone. Mem dan nou domenn. Se selman kan nou rant dan domenn la bien, avek full apresiasion, ki nou al dekouver ki kantite nou pa kone. Antre, dimoun ki kone, li zis ase kone pou li kone ki li pa kone. E la, li progrese la. Me apartir moman ki li'nn krwar li enn terib, li'nn krwar li'nn kone, la, li stop an plas. ولما دخلوا على يوسف, letan zot inn ariv, zot rant kot Youssouf alayhi salam, آوى إليه أخاه, li finn may so frer Youssouf alayhi salam, antre li finn fer enn akolad, nou apel li koumsa, avek Binyamin. قال, li dir li, إني أنا أخوك, mwa mo to frer. Li met li an konfians la. فلا تبتئس, pa bizin to res tris, pa bizin to sagrinn twa, بما كانوا يعملون, pou saki zot finn fer. Enn sel kou, li met li an konfians. Zenes la, Binyamin, li avek bann demi-frer, me dan enn sitiasion pa tro konfians, konfians, e lor la, li dan pei etranze, on dire, ki nou le, ki nou pa le, li dan enn sitiasion relativman difisil. Enn sel kou, Youssouf alayhi salam met li an konfians. Parski net, net imazinn nou, nou ariv dan enn pei etranze, enn kikenn ki an otorite dir nou, pa tris, pa trakase, mo avek twa. فلما جهزهم بجهازهم, letan li'nn aprovizionn zot de provizion pou zot, savedir ki zot inn serse, جعل السقاية, li'nn met enn istansil ki servi pou bwar, nou apel li enn goble pou fasilit explikasion, e ena ki dir ki sa ti an or, في رحل أخيه, dan bagaz so frer, dan bagaz Binyamin. ثم, answit, أذن مؤذن, enn anonsiater inn fer lanons, أيتها العير, ô les gens de la caravane, savedir sa bann mem la, إنكم لسارقون, pou sir, zot enn bann voler. قالوا وأقبلوا عليهم. Zot dir, e zot apros, la kot pe fer lanons la, apros sa bann dimoun la. ماذا تفقدون؟ Ki zot inn perdi? Me ofet, si zot ti voler vremem, zot ti pou elwagn zot depi landrwa kot inn fer lanons. Zot, non, zot apros sa landrwa la. قالوا, bann dan kote Youssouf alayhi salam dir, نفقد, nou'nn perdi سواع الملك, le gobelet du roi. E ena dir ti an or sa. Li posib ki ti an or, parski se pli tar, kan Muhammad sallam vini, ki li defann servi bann istansil an or e an arzan. Nou pa gagn drwa servi lasiet, e goble, kouyer, larzan, ni mem bann siez. Bann sez, fode pa, bann ki nou asize lor la, fode pa an arzan. ولمن جاء به, e pou selwi ki gagn sa goble la, حمل بعير, sarzman enn samo de provizion, nou donn an rekonpans. وأنا به زعيم, e mwa, Youssouf alayhi salam, ki responsab le trezori, le marsandiz de Leta, mo port mwa garan pou mo donn sa rekonpans la. قالوا, bann la dir, تالله, par Allah, لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض. Zot kone ki nou, nou pa'nn vini pou fer dezord lor later. Ofet, nou vini pou rod provizion, nou pena provizion, nou vini pou rod provizion. Nou pa pou bet pou al kree difikilte. وما كنا سارقين, e nou pa bann voler. قالوا, bann kote Youssouf dir, alayhi salam, فما جزاؤه إن إن كنتم كاذبين. Me ki sanksion nou pou pran kont voler la, si zot, zot pe koz manti? Ki ena voler parmi zot, zot pe dir pena voler. قالوا, zot dir, جزاؤه, so sanksion, من وجد في رحله, seki, si gagn sa dan so bagaz, فهو جزاؤه, so sanksion. Savedir, sanksion ki ena dan sa pei la, samem sanksion pou li. Savedir, pou pran li kom esklav pou lerwa. Li bizin res la. كذلك نجزي الظالمين, koumsa ki nou tret bann ki inzis. Savedir, si gagn sa lobze la dan enn kikenn so sak parmi nou, li ava res esklav pou lerwa isi. Nou dimann Allah Taala dwa ki li protez nou kont bann pese, bann imoralite, ki li fer nou mor avek kalimat لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم, ki li protez nou kont pinision dan kabar, kont dife lanfer, ki li pardonn nou tou bann pese, li sanz nou bann pese an bonn aksion, e par so gras, so mizerikord, li akord nou Jannat al-Firdaus. Pou nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou dimann al-wasila. اللهم آمين. اللهم صل وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وكما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصلى الله وسلم.